Vi lär oss malajiska. Lektionens ämne, matlagningsverb. Sediakan. Förbereda. Masak. Laga. Potong. Skära. Cincang. Hacka. Hiris. Skiva. Kupas. Skala. Basuh. Tvätta. Bilas. Skölja. Keringkan. Torka. Rebus. Koka. Goreng. Steka. Bakar. Baka. Panggang. Grilla. Kukus. Omkoka. Kacau. Röra om. Campur. Blanda. Tuang. Hälla. Tambah. Lägga till. Panaskan. Värma. Sejukkan. Kyla. Hidangkan. Servera. Rasa. Smaka. Perasakan. Krydda. Toskan. Hälla av. Tutup. Täcka. Potong. Panggang. Bilas. Vill du komma ihåg de här orden för alltid? Gå till Flashcards.com och öva på den här och tusentals andra kortlekar helt gratis. Länk finns i beskrivningen.